Moin tosamen, Plattdeutsch lernen. Jichtenswenn. An'n Vörmiddag, am Vormittag. Vandaag Namiddag, heute Nachmittag. Morgen fröh, morgen früh. Övermorgen is ok noch en Dag. Übermorgen ist auch noch ein Tag. Nu is dat wedder mal so wiet. Nun ist es wieder mal so weit. Morgen, morgen. Middag, Mittag. Avend, Abend. Op en fröhen Freedagmorgen. Auf einem frühen Freitagmorgen oder an einem frühen Freitagmorgen. An'n annern Dag. Am anderen Tag. Siet över 3 Stunnen. Seit über 3 Stunden. Dat is jo al en beten her. Das ist ja schon ein bisschen her. Na't Fröhstück. Nach dem Frühstück. Bi't Middageten. Beim Mittagessen. Morgen is ok noch en Dag. Morgen ist auch noch ein Tag. Na en Wiel. Nach einer Weile. Siet güstern. Seit gestern. Vandaag. Heute. Opstunns. Dat Wekenenn, das Wochenende. Vanmorgen, vanmiddag, vanavend, heute Morgen, heute Mittag, heute Abend. Hüüttodaags, heutzutage. Dütmal, diesmal. Op mal, auf mal. Van een Dag op den annern. Von einem Tag auf den anderen. Annerletzt, letztens. Eenmal in't Johr, einmal im Jahr. Nülichst, neulich. Letzte Week, letzte Woche. Vergangen Week oder letzte Week, vergangene Woche oder letzte Woche. Meisttiets, meistens. Faken kann man auch sagen, also oft. Zum Beispiel: Faken frei ik mi. Oft freue ich mich.